O hathai kotor terno naithothok khaiwi teibo tongthothok khlaina bagwi sakhi wng phaijak chini borom gwnang tei khoroksa EM borom gwnang Suhel Debbarma. Tongo chwng bai chini Ramchandra Ghat constituency ni MLA Sir Ranjit Debbarma. Tongo chini Hejamara block ni BAC chairman borom gwnang Sunil Debbarma. Chini Hejamara sub zonal ni tei Sumelibili sub zonal ni khoroknwi chairman Takhuk Poritos tei chini borom gwnang Binoy Debbarma. Tei chini social activist hai khe ba chini dophani bagwi samung khlai tongnai chini o dangso achukjak chini adongrok. Tei o tinini hathai kotor tero phai manjakjak o amchaini tei Khowai amchaini bo phai sokpaijak chini jotto rangchakni lukurokno takhuk bukhuk okra chakra marai kiching jotono hamjakmung yapharo. Tinini o mela hai khe o terno chengsai rimani salo norokbo phai manjakmani bagwi ani silai swkang kok sanairok norokno sawi rikha, sai khna rikha je mela, mela mane mela malaimani jaga. Ga obo emon kaisa jagao o melani thai wngkha, obo Sodor bai Khowaini kaisa middle jaga, ekdom kwchar jaga. Aboni bagwino chwng o Bormura ni chini o hathai kotor je mwtai, o jagao chwng kwbangma jani jani manosi narwgo je ani life o jekunu success wngkha hwnkhe manosi narwgwi success wngkha hwnkhe o jaga chwng mwtai riphaio, prosad rio, prosad boklaio, baksa pun baksa tok rok ratharlaio. Omo hai khaino chwng cherai phuruni simi chwng nugwi phaimani. Chwng agi kamini phaiphuru chini to Ramsongkor bisi. Chini parani simi chwng yang Aprang khortwi Dosgoria twi khai himwi ma phailaio o mela o. Phung aisri sri phaikha hwnkhe chwng nogo sogwi, kiphilwi sogwi te sogwi te prai dibor khegwi rogo sogwio a jora rogo. Phiya chwng tabuk joto digi twino yang Hejamara twibo chwng phaimano. Tabuk Dosgoria twibo chini Aprang khor twibo chwng gari bike baino o mela o phai mankha. Hwnkhe agini je melani je chehara, melani je thai tongmani, omo bo twrwk twrwk warwi tongo. Warnani kok tei warnabo nangnai. Chwng o melani je thai omo emon kaisa naithothok jagao, kaisa natural beauties ni kwcharo. O jaga bebakno hapung hathai, buphang waphang belai kheno mwchangwi tongo. O jaga kunu pollution kwrwi. Khe omo hai jaga chini Tiprasarokni bolong kwcharo kaisa jaga. O jagano chwng twrwk twrwk develop khlaiwi teibo naithothok khlai teibo o melano kotor khlainani nini ani jotonino daitto. Chwng saimano omono chwng twrwk twrwk taklai chini MDC, hai khe ba EM, chini education EM o mondirni kwbangma jagano tin pajak, baksa pillar baijak, mondiro utsob, kirton khaimani jaga pura kwbai mubai tongbaimani bini MDC fund bai bo o chwng je tabuk kok sai tongmani o dangsarokno rong rok ribaiwi jotto mutamuti naithothok khlai chwngno tini o tero chengsawi rimani obo naithothok khlai mankha. Hwnkhe bono belai kheno hambai. Hwnkhe chwng phainai salo chwng tak oro khoroknwi MLA tongo, khoroknwi EM tongo, khoroknwino Sodor bai chini Khowaini chwng kwcharo chwng phainai Choitro masni mela rogo hwnkhe chini parking ni jaga rokno tei o lama rokno chwng teibo development khaiwi teibo naithothok khaiwi chini o mela no discipline babe chwng painani Sodor bai Khowaini chini lukurokni malaimani jagano teibo naithothok khlainani chwng joto daitto naharwi bwswkangni samung salo chwng samung khlainai. Amswk sawino ang. ang norokni bwskango tei ani kokno longriliya. Jotono no teisa paiphlaiya hambai yapharwi ani kok sama orono parisinai, jotono hambai, khulumbaikha.